бірдің бетін тазалап жейді ғой олар. Ал рахаттанып отырмын. Бұрынғы ата бабаларың да осындай болған деген ба? Анаға сен істейсің. Тамақ ішіп отырмын. Обезьян ба? Обезьяна ғой? Қолын көрсетесің. Не бәле. Не бәле. Айттың ба келген? Айбай, тұрнай. Мерей саған ұқсайды екен тұры. Скучно ма уже. Қоғым қара саусақтан тұры адамын саусақтар сияқты. Төртеу ма? Бесеу. Қой төртеу сияқты. Төртеу. Бесеу. Ап. Жүрмейді.